Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinulungan ni Melba da Tyrone ken Cindy. Tapno makasarita dati babae ti Amada. Natakwatan da nga rod ti address ni Shirley, a babae ni Roland. Kat dita, nagpakpakaasi nga rod dagiti ubing ken ni Shirley, nga adaywan da kuman ti Amada. Tadida kayat nga aglidliday ti inada. Ngam nasao ni Shirley, asaan na amaaramid dayta. Ita gagayam, denggen ti tuloy ti seryetay o ita alawas ana paulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka kadimaasyan ka dagiti anak da, nga imay da nagpakpakaasikan ka. Sorry ni, ngamjak maaramid ti kayat da. Asino da kuma amang dadaol iti kinaragsak mi kin ni Roland? Ha? Isuda ti pudno ang pamilya ni Roland. Ngam, siyak ti ay-ayatan ni Roland. Kabailan ni Roland atal likodan ida, gapo kanya. Iso sorry lang ngan dagijeng uping, tadyak ida patgan. Natangken mo't gayam ti puso man niya. Talaga? Awan makaagaw kanyak kin ni Roland, nga uray agpapan iti pamilya na. Sa dino tinapanan ni Roland, aping nga awan dito'y apartment. Roland! Roland! Sa dino nga ta tinapanan na, taapay asaan ang nagpakada kanyak. Ha? Dayjay tumit atumboy. Nagbayag anak isarsarita kanyak. Manaktak lang. Okay kayo lang di talikod, Tyrone, Cindy? Uninang, Tita. Dumagas tayo itimay sa a restaurant. Tamangan tayo pa'y. Amangan numabisin kayon. saan ninang? Saan kami pa'y amabisin? Sigurado kayo? Uninang, No kasta, aglayon tayon ijabalayo. untita. Apay nga itaypay asursurutan na kami dayta a kotse. Itaypay nga da iti malikodan mi. Saan mo't nga rod nga ag-overtake? Ha? Ninang, kutsi ni daddy day taadda di talikudan tayo. Wan nga paiso ni daddy. Ano niya? No kasta. Ni Roland dayta. Idiretsok lang tayo yung kotse. Bayak dita sumarsaruno kada kami. Agbus-businan. Nalabit akayat na nga isardang ko ti kotse. Ngam saan ko nga isardang. Aglayon kami kitin ijay balayda. Tay giant ti kotsa nagluganan da Tyrone ken Cindy ngay man maneho ni Marimel ba. Itian niya agapo nga dada itay itibalay ti kaaruba ni Shirley. Isuda ka iti kinasarita ni Shirley. Anya ti nagsasaritaan da. Surutak lata ti kotse. Kaya't ko kumaakasarita ida. Ngam di namat isardeng ti kotse da. Oh, insublikon dagiti anak mo, Mare. Agawid akmatan. Wan, Mare. Oh, simbangputan ni Roland. Nalabit akasarita na ka. Kat iti ka nito nga da parikot, awagan naklaang, Mare. Wan, Mare. Ngam apay ko mga da parikot. Agsarita kayo iti asawa, Mare. Inton bigatan ti panagsarita ta. Agkita tantulaangan ijay office. Anya tiga puna na panda Cindy ken Tyrone ije balay ti kaaruba ni Shirley. Kat kadwada pay ni Marimel ba? Shirley? Sungbatam ti saludsod ko. Awan amok iti dayta. Binaon mo kadida kiti anak mo, ama pan makisarita kini Shirley. Tapno agsina kami. Anya? Awan bibiyang ko kan ka. Iso adinak pakibibiyangan. Kat tapno awanan ti parikot.
Nasaysaya at no pumanaw kan dito'y balay mi. Kasta? Saan kan apagan ano? Agsinatan. Sorry, Mami. Ngam nagpatulong kami kan ni Ninang Melba. Tapno maamuan mi ti pagnanaadan ti babae ni Daddy. Kat nakasarita mi, Mami. Anya? Numalagip mo jay babae nga imasidag idi kada tayo. Idi adda tayo iti may sa restaurant. Isuday jay, Mami. Jay agnagan iti Shirley. Wan. Malagip ko. Diyak malipatan tirupa na. Nagpakpakaasi kami kan ni Cindy. Nga adaywan na kuman ni Daddy. Ngam, kunana adda tayo kano ti umadayo kan ni Daddy. Saan nga iso? Ngamin, adayo ka nung nga iso ti ipatpatag ni Daddy. Saan tayo ka nung anapatag ka ni Daddy? Napatag kayo ka ni Daddy yo, anak ko. Day talaang taada ngamin sa bali a babae itibiyag na. Nupay kasta, saan nyo agurguraan ti amayo? Isulat ta ti amayo. Mami, apay ngay nga adda babae ni Daddy? Tunggal maysa, adala ta pagbidutan na, anak ko. Kat bidot ni Daddy yo, ti panang tutup na iti sa bali a babae. Mami, Nga mamati kadumtang to ti aldaw a makaamiris. Tunggal tao ngagbidot kan agbasol, dumtang latakan ko na ti panagamiris. Kat agbalbaliw. Dumtang to nga taday taken ni Daddy, Mami. Uwan anak. Kat agsoblinto ti sigot aragsak iti pamilya tayo. Kasta ti imbagak kada sendi kan Tyrone, mama. Tadyak kayat aguraan da ti amada. Pagyamanak, tadi mo ida tinurugan amang gura iti amada, iha. Saan ko nga aramidan ti kasta, mama? Helena, Pumanawag diti balayo. Kat isurot ko dagiti anak ko. anya, Wan, mama. Diyak kayat amaya dayo da kanyag. agnaed kayo kadi kadatatang mo. Wan, mama. Ngam kasanon, marigatan lakit di dagiti ubing. Ngamin, adayo ijay ayan datatang mo. Kat ijay sentro ti pagad-adalan dagiti ubing. Mama. Ay, daytaitan ti madi. Apektado dagiti ubing. No kasta, agabang kami laangan ije sentro. Elena, iha, maawatak tiritnam. Ngam numabalin, uray agyan latan dito'y balay dagiti uping. At daak mo't amang aywan kadakwada. Siyak ti mangsukon kan mangitulod kadakwada ije pagadalan. Mama. Di kagdanag tadyak idabaybayan. Pangaasim, Elena. Agyan dito'y balay dagiti apo. o sige, ag-lunch time. Di mo kunaan, adi ka mangan. Awan ganas ko, mare. Mari Elena, pasensyakan iti naramit ko ha. Pinatgak lang tikid daw ni Tyrone. Ngam, natangkan ti puso di babae nila kay mo. Agyamanak iti panang tulong mo kadagiti anak ko. Diyak ni namnama akas ti aramitan dagiti anak ko. Kat maawatak ida. Gaputa sa anda akayat nga ada sa bali a babae iti biyag ti amada. Malaksit kanyag. Isuda pa yan amis mo ti mangipamuspusan. Tabarang makaamiris ti asawam. Kan ti babae na. Wan nga rod, mare. Ngam agpadpada anatangkan ti puso da. Kat, kasano itan? Saan ko nga ibili ti bagik ka ni Roland? Naaklon ko at talaga anapukawan ti panagayat na kanyak. No payjak ko makayat ti pumanam iti balayda. Tadyak kayat amasina-sina kami. Ngam ison amis mo tinagkuna a pumanawag. Nagalasan? Pumanawag iti balayda.
Tapno sa anak kon amasaktan. Kasanon, dagiti anak mo. Nagpakpakaasi ti katugangak. Asaan ko nga ipanaw dagiti apo na. Kat nawaya ak kanulat ta amang sarungkar kadakwada. Kat tangay nagpakpakaasi ni mama. Asaan ko nga ipanaw dagiti uping. Agtong palak iti kayat na. Agliday lakit di dagiti anak mo. No pumanaw ka. Nasaktan ako na Marimel ba? Iso akayat ko ti pumanaw iti balayda. Tapno iliwliwag ko ti sakit tinakam ko. Di kay agdanag anak ko. Kanayo nakto aso marungkar dito'y balay. Sapay ko mata maawatan dak. Masaksaktan ka, gapok ni daddy. Isu pumanaw ka, mami. Wen, kayat kayo nga isurot. Ngam naliday ni lulayo, no madayo kayo. Saan na bale, takasi tinakunakon. Kanayo nakasumarungkar. Sige, mami. Maawatak. Cindy, pang-aasim tadi ka gumurgura, ha? Mami. Sana nga umadayo kada kayo. Kanayo nakta sumarungkar. Pinapanaw ni daddy yo. Ngarod, pumanawak. Ngam di na kayat asawan apanawan kayong matan. Tamamati ak adumtang tumatlaang ti panawan. Ngagsubli ti sigod aragsak ti pamilya tayo. Mami. Diyak kayat na pumanaw kayo. Diyak kabailan. Cindy, anak. Cindy, mapanlaang agaliwaksay ni mami. Ngam agsublin tumatlaang. Basta diyak kayat na pumanaw ni Mami. Ngam Cindy. Sumaratak kada kayo, Mami. Uray sa dino ti papanan niyo. Maawatam kumatirik na ni Cindy, Elena. Mama, Saan ka di amabalin nga agan-anos kalatan, Elena? Saan ka pumanaw dito, iha? mama. Maawatan ka, iha. Nga mabalin ka di asan ka lang na pumanaw dito, eh. Mama. Pangaasim, Elena. Diyak kayat asinaam ti anak ko. Tamamatiak, adumteng tutigundaway nga agsubli ti panagayat na kan ka. Mama. Siya kun ti makaam mo iti babae ni Roland. Iso ti agsongpat iti panakadadaol ti pamilyayo kin ni Roland. Sige, mama. Sana ko na pumanaw diti balayo. Ipagpagapo kadagiti anak ko. Agyaman na, iha. Adda ka pailaang dito'y balay. Kunak no pimanaw kan. Gaputa saan akayat da tayron kan Cindy a pumanawak. Agraman ni mama. Nagpuskulkit din ti rupam. Sige lang. Ibagam ti kayat mo nga ibaga, Roland. Ngam saan ka pumanaw ditoy? Pues, awan manamnamam kanyak. Gaputa saan kan nga ay ayatan. Sige. Awanin bibiyang ko kan ka. Aramidam ti kayat mo kat kastakmat. Agbabae kalata, no dayta ti pakaragsakam. Awan bibiyang ko kan ka, kat awan mat bibiyang mo kanya. Awisan kayo ng agdis ko. Siyak ti taya. O sige, ngam saan tayong agbayag ha? Kan di tayo agbartag. Wen, saan tayo ng agbartak? Anya ti bakunam, Elena. Sige. Awagak ni mama, taibagak, amaladawak nga gawi. O sige. O sige, inti agdis ko. Kalpasan ti trabaho. Sayang, saan ta matuloy iti panagbakasyon ta iti beach resort, sweetheart? Gapo ta di mo matkayat. Sana mabalin nga agliva kita. Ado tinas kan nga ramida ka di opisina. Okay, maawat na. At dapay sa bali agundaway para iti date na. Ngam kayat ko nga ag-relax ta mga sweetheart. Mapantag disco. Syakti taya. Sige, sabagay. Nabayag sa anak na minom iti arak. O sige, intag disco.
Agrupat nga ruden, tamapantan. Sorry, Mare. Imawag nila kay ko. Ada ka nung amin sa nga ilimi. Simbangpad ka no dagiti katugangak. Narigat mo at no awana. Kasta? O sige lang. Mapan ka lang, Melba. Siya kung di makamo ka ni Elena. Itulod kong tulangan. O sige. Elena, di ka agbartak Tapno makapagmaneho ka. Juan, Mare. Siya kung di makamo ka ni Elena, Melba. Talagaan ni Roland ti adda di tapangir alamisaan. Juan, mailasin ko ti babae akadwana. Isuday tataim masidag idi kada kami. Idi adda kami iti may sa restaurant. Ti agnagan iti Shirley. Ti babae. Nakakayagkat ka ni Roland. Oh, Elena, nakaululimag ka. O sige, uminom talat ta. Juan Jake, Kunak man, di mo kaya tagpartag. saan man? Magustuak ti arak. Ni Elena day jay Asino jay kaduana? Amok no asino tikit kita, sweetheart. Ti babae iti bangir alamisaan. Kasla karupro pati asam. Ti awanan pain a babae. At dakit din dito yung uminom? Oh, sweetheart. Bay amon ti asawa. Boyfriend na lakit iti kadwana. Dahil yun, sinalabayan ti lalaki. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay wita alawas ana paulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.